Buenas noches, profesora. En esta oportunidad a nuestro grupo nos ha tocado hablar sobre la auscultación en el examen físico. Mi nombre es Junet Eliana Bravo Chupingawa. Amiguito, yo soy la doctora Junet Bravo Chupingawa, quien te va a atender el día de hoy. A ver, amiguito, ¿cómo te llamas? Josué Araujo Bravo. Josué Araujo Bravo. ¿Tus papis se llaman Elke Bravo Cachique? Sí, doctora. Muy bien. ¿Tu papi se llama Esteban Araujo? Sí, doctora. Muy bien. ¿Cuántos añitos tienes? 6 años. 6 años. Me imagino que estarás haciendo al colegio. Sí, doctora. ¿Y estás aprendiendo a leer? Sí, doctora. Muy bien, Josué. Me imagino que eres un niño muy inteligente. Sí, doctora. Ok, amiguito. Bueno, Josué, me comentaron que vienes por una dolencia en tu corazoncito. ¿Eso es cierto? Sí, doctora. Muy bien. Mira, Josué, yo te voy a realizar un examen físico que va a consistir en escuchar lo que es los sonidos de tus órganos internos. Sí, doctora. ¿Ya? Mira, yo te voy a realizar ese examen con este aparatito. Sí, doctora. ¿Cómo se llama este aparatito? Se llama estetoscopio. Esto me va a permitir escuchar a tu corazoncito cómo está, si está yendo muy bien, si está yendo mal en los sonidos. Muy cierto. Luego también voy a escuchar lo que es la parte de tu pulmoncito. ¿Ya? Mira, este aparatito no te va a causar ningún dolor. Quizás sí una molestia al momento de que yo te pongo en la piel y vas a sentir un poco de frío, pero de ahí no vas a sentir más nada. ¿Me permites que yo te examine? Sí, doctora. Muy bien, Josué. Listo, Josué. A ver, vamos a escuchar tu corazoncito, cómo está yendo. A ver, siéntate derecho. Muy bien, Josué. A ver, vamos a escuchar ese corazón. Oh, tu corazón está sonando muy bien. A ver, vamos a escuchar la parte de tu pulmón. A ver, respira. Así, mira, vas a respirar. Mírame, así. Y cuando te digo botas, tú vas a botar el airecito, ¿ok? A ver, respira profundo. Bota el aire. Muy bien. A ver, de nuevo. Respira profundo. Bota. Muy bien, Josué. Muy buenos días, ¿cómo estás? Me siento bien. Muy bien. Mi nombre es Catherine Santur, soy la obstetra que te va a atender. ¿Cuál es tu nombre? Discúlpame. Mi nombre es Renan Cali. Renan Caleb. Muy bien, Renan. Renan Caleb, ¿tus papis se llaman? Catherine Santur y Juan Chávez. Juan Chávez. Muy bien. Vamos a pasar a realizarte la auscultación. Voy a revisarte con este aparatito que está acá, ¿sí? Voy a escuchar los sonidos que emiten tus pulmoncitos. Para esto necesito que por favor te sientes, ¿sí? Vamos a tomar asiento y vamos a proceder a levantar el polito, ¿sí? Vamos a poder levantar el polito, perfecto. Quiero que cruces tus bracitos hacia adelante, cruza agarrando tu pechito, perfecto. Entonces así yo voy a poder escuchar los sonidos de tu pulmoncito. Muy bien. ¿Cuántos años tienes? Tengo 12. Vas a sentir un poquito de frío, ¿ya? No hace daño y no lastima. ¿Perfecto? Muy bien. Lo que vamos a escuchar son las partes superiores del ápice del pulmón, ¿sí? Respira, inhala, exhala. Perfecto. Continuamos. Inhala, exhala. Vamos a proseguir a escuchar la parte de los ápices superiores. A ver, inhala nuevamente, por favor. Exhala. Y ambos lados deberán escucharse de la misma forma. Inhala, por favor. Exhala. Perfecto. Hemos visto la parte de los ápices y también la parte de los ápices inferiores. Ahora vamos a pasar al lóbulo inferior. Inhala, por favor. Exhalamos. Ahora la parte de las bases. Inhala. Inhala. Exhala. Ahora la parte de los laterales. Escucharemos. Inhala nuevamente. Bota por la boca. ¿Sí?
Ya terminamos. Inhala nuevamente. Exhala. Perfecto. Entonces, Renan, muchas gracias por el servicio. ¿Sí? ¿Tienes alguna duda? No, muy bien. Muchas gracias por tu atención. Nos vemos después. ¿Sí? Ok. Perfecto. Hasta luego. Ana Vargas, adelante. Buenas tardes, obstetra. Buenas tardes. Pase, por favor. Tome asiento. Señorita Ana, ¿qué tal? Soy la obstetra Verónica Alarcón, la cual se va a encargar de hacerse el examen de auscultación cardíaca. ¿Me permite su chaqueta, por favor? Sí, claro. No se me vaya a asustar, por favor, porque es un procedimiento normal. La mayoría acá viene muy tenso. Ya, voy a usar este instrumento, ¿ok? ¿Para qué sirve ese aparato? Ok. Este es un instrumento médico acústico, el cual me va a permitir escuchar sus ruidos cardíacos. ¿Me permite? Sí. Voy a analizarle 4 focos, ¿ok? El aórtico, que se encuentra acá, el pulmonar, el tricúspide y el mitral. ¿Lista? Ok. Inhale, por favor. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale profundo y retenga un poco, por favor. Retenga. Exhale. Listo. ¿Me permite apuntar los datos? Sí, claro. Listo, Ana. Eso sería todo. ¿Podría pasar al siguiente procedimiento? Sí, claro. Gracias. Tenemos 9 regiones abdominales, con 2 líneas imaginales verticales y 2 líneas horizontales. Tenemos al hipocondrio derecho e izquierdo, al flanco derecho y al flanco izquierdo. También tenemos la fosa ilíaca derecha y la fosa ilíaca izquierda. Al epigastrio, el mesogastrio o zona umbilical y el hipogastrio. Tenemos 4 cuadrantes. El cuadrante superior derecho, cuadrante superior izquierdo, el cuadrante inferior derecho y cuadrante inferior izquierdo. Analí Carranza Hernández. Buenos días, obstetra. Buenos días. Soy la obstetra Cintia Carranza y el día de hoy le voy a atender. Adelante. Gracias. Muy cómodo. Ya. Ahora te voy a pedir que te recuestes en la cama. Ya. Muy bien. Tus brazos también, tus piernas para debajo y tus piernas también. Ya, ahorita vamos a comenzar con la inspección de tu abdomen. Bien. Te voy a hacer tu polen, no te preocupes. Te voy a bajar un poquito tu pantalón, ¿sí? Es para ver cómo está la piel y tu abdomen también, ¿sí? Ya. A ver, vamos a ver cómo está. Bien. Primero comenzamos con la piel. Luego vamos a ver la forma de tu abdomen. Ya, está muy bien. Bien, vamos a hacer ahora la auscultación de tu abdomen. Bien, vamos a usar el estetoscopio, que sirve para escuchar los sonidos hidroaéreos de tu abdomen. Bien, no te preocupes, es un procedimiento súper sencillo y no te va a doler nada. Vamos a comenzar por la región umbilical. Luego vamos a ir por los cuadrantes. Bien, eso sería todo. Gracias.